Asosiasaun Transporte Timor-Leste realiza primeiru konferénsia nasionál hodi hili estrutura ba mandatu tinan 5. Komisaun organizadora Asosiasaun Transporte Timor-Leste organiza nia membru sira husi munisípiu 12 ho RAEOA hodi realiza primeiru konferénsia nasionál atu hili estrutura ba mandatu tinan 5. Objetivu prinsipál husi konferénsia nasionál ne'ebé hala'o iha salaun Parókia Becora ne'e, oinsá bele estabelese estrutura no estatutu asosiasaun nian, nune'e bele rejistu iha notariadu hodi bele hetan legalidade, no konferénsia ne'e hala'o iha salaun Parókia Becora sábadu semana ne'e. Sekretáriu Komisaun Organizadora ba Konferénsia Nasionál ne'e hatete, ba oin membru Asosiasaun Transporte Timor-Leste ho voluntáriu sei servisu hamutuk ho governu, liuliu Ministériu Transporte no Komunikasaun hodi kontrola transporte públiku sira. Durante be mandatu ne'e, segundu mak aprovasaun ba estatutu, lei asosiasaun nian, terseiru mak eleisaun ba estrutura definitivu na'in-sia ne'ebé mak sei eleitu oras tan para atu jere asosiasaun durante tinan 5 ne'e. Na'in-tolu ne'e sé? Konsellu tolu, konsellu ida mak konsellu administrasaun, mai husi ida prezidente, rua segundu vise-prezidente, terseiru sekretáriu jerál. Ida tan konsellu fiskál. Konsellu fiskál mós lideradu husi prezidente, vise-prezidente, sekretáriu. Konsellu jurisdisaun mós sei lideradu husi prezidente, vise-prezidente i sekretáriu. Asosiasaun ida-ne'e hanesan sai parseiru ba governu. Oinsá governu aban-bainrua la'o karik, la liman-ain la to'o karik asosiasaun, oinsá para ajuda nia liman-ain para ita la'o hamutuk, oinsá ita dezenvolve rai doben ida-ne'e. Sistema ne'ebé ke la'o ladún di'ak karik ita ajuda Estadu para halo di'ak uitoan, ita halo mellora, melloramentu sai di'ak, la'ós sistema la di'ak, di'ak mas ita halo sai di'ak liu ba tinan-tinan ne'ebé ke sei mai ou futuru oin mai. Ami kontente tebes, ohin ami mai konferénsia nasionál ATTL nian. Ami kontente tanba agora haree ona iha Timor-Leste. No ami husu ba estrutura atu hala'o servisu ne'e ba oin nafatin. Depois ami lakohi atu asosiasaun ne'e atu sadere ba polítiku. Ami lakohi ne'e. Ami husu ba estrutura tenke servisu maka'as nafatin, lori asosiasaun ne'e ba oin nafatin, ba futuru. Daudaun ne'e kada munisípiu iha ona koordenadór hodi bele hala'o servisu voluntáriu ba Asosiasaun Transporte Timor-Leste. Tuir observasaun GMN iha konferénsia nasionál ne'e, maioria envolve hotu juventude husi munisípiu 12 no RAEOA. Ekipa kobertura GMN.